ауыл минем абзыйым. Мен Боранбай, бұл менің Марта Батырша. Біз сәңгілдіктен яңым алып барысылары. Шап егіттер. Майнила. Шап нұмкей. Колай, шапу. Бұл бетсесін батырдар күлдәгі. Келіп тәуттігін аңалы күшкілалар. Әйем. Сәлам Арслан. Охо! Бұл үшін батырдар күлдәгі. Боранғы. Қалап келіп қарайым әлі. Аларикан. Вау! Бұл бетекеттегі қылыз. Олап қылыз. Білмеймін қылыз. Егіттер, у менің қылыз башы. Xeyirli kez dostlarım. Selam yigitler. Сәлем. Қаралы Лейсен апай. Бұл қылыз. Қалайшып. Әлі хайванды да киіп қаранығыз ма? Анима бұл ауыл хайван. Хайван түгіл, хайман була Боранбай. Бұна ошы темір күлдәктің атамағы хайман. Абызым уға күз етмәні. Шулайдыр ақылым. Һеҙҙең генә түгел, хатта минең уға саҡ көсөм етте. Мин уны һеҙгә, дуҫтарыма күрһәтергә тейеп алып килдем. Бұл минем қылыз. Булат ҡылысмы? Инде Булаттағы. Бына ошо ҡылысты Булат ҡылыс тип йөрөтәләр. Ул Арыҫлан һинеке лә, Буранбай һинеке лә, Батырша һинеке лә була алмай. Сөнки мин уны оҫтанан алып килдем. Урал батырдықымы? Урал батырҙың да, Буранбай, бындай Булат ҡылысы булған. Әммә был ҡылысты оҫта ҡуллы кеше эшләгән. Ҡарайыҡ әле. Садигымда Булат тигән дуҫым бар. Минеке дә. Шулайҙыр, афариндар. Әйткәндәй, Булат фарсы теленән ҡорос тигәнде аңлата. Ҡоростан эшләнгән ҡылысты Булат ҡылыс тип йөрөтәләр. Уға ысын батырҙарҙың ғына көсө еткән. Мин көслө. Мин дә көслө. Афарин егеттәр. Арыҫлан, һин дә батыр. Буран, һин дә батыр. Батырша ла батыр, батырға ла ял кәрәк. Батырша йоҡларға китте. Әйді егеттәр, беләһегеҙме? Ошо хайманды ла көслө, мыҡты кәүҙәле батырҙар ғына кейеп йөрөгән. Урал менән Һомайҙан һорашайыҡ әле. Сәләм, дуҫтар. Сәләм. Не йомош? Урал, Һомай, һеҙҙең ярҙамығыҙ кәрәк. Егеттәргә, ҡыҙҙар малайҙарға ошо тимер күлдәк хайман тураһында ғына һөйләп ебәрегеҙ әле. О, был бит ысын хайман. Бындай кейем урта быуат рыцарҙарына хас. Әммә ул тәү тапҡыр ҡайҙа һәм ҡасан барлыҡҡа килгәнен әйтеп булмай. Германияның Сальцбурге музейында Рим яугирының кейеме һаҡланып ҡалған. Ул иң боронғо тип һанала. Беҙҙең эраға тиклем 4-нсе быуаттыҡы. Ныҡ элек булғанмы? Эйе, Арыҫлан, ныҡ борон заманда булған. Әйткәндәй, бөгөнгө көндә Башҡортостандың музейҙарында ла хаймандар һаҡланып ҡалған. Был тимер күлдәк, беҙҙең икенсе исеме бар, хайман тип тә йөрөтәләр. Кольчуга Россайты инде. Беҙҙең районда Һәйетҡол тигән ауыл тирәһендә тракторист ер эше менән һөрөп йөрөгән ваҡытта бер нисә метр ер аҫтында ятҡан нәмәне һөрөп әп килеп сығарып, беҙҙең музейға тапшыралар. Ҡыҙыҡлы мәғлүмәт өсөн рәхмәт, Рәмилә апай. Үкенескә ҡаршы һуғыш, ҡан ҡойош бик борондан бар. Кешелек донъяһы барлыҡҡа килгәндән алып уҡ тиһәң дә була.
Тап шуға ла алышта үзен хаклар өчен батырдар шундый кейем уйлап сыгарырга мәҗбүр булган. Әйткәндәй, был тимер күлдәк Хаймандан тыш, батырдар калын күндән, агастан тегелгән төрле хаклану әйберләре лә уйлап сыгарган. Мин ансында бронежилеты бар. Полицейский. Бүгенге көндә бронежилеттар еңел, әмма нык каты материалдан эшләнә. Уны хатта пулялар да тишеп үтә алмай. Борын мондый батырдар киеме 8-12 килограмм авырлыкта булган. Кайһы бер осталар уны озын еңле итеп тә эшләгән. Әмма нисек кенә булмаһын, дошманның кылысы тимер балдак аша үтеп инә алган. Тимер Хайманды киеп сисер өчен батырга ярдәмче кирәк булган. Чөнки ул авыр һәм сырмалана. Кайһы бер илдәрдә уны панцир яки байдана дип йөрткәндәр. Егетләр, һеҙҙең батыр булыуығыҙҙы теләп, хушлашабыҙ. Урал Һымай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәт өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Без артабан ыстык. Без уны моны яптык. Афариндар, егеттәр, һеҙ беләһегеҙме? Бөгөнгө көндә лә ошондай тимер күлдәкте, Хайманды эшләүсе оҫталар бар. Әйҙәгеҙ әле бик тә булмаһа, беҙ уны операторыбыҙ Арсен ағайға килтереп ҡарайыҡ. Арсен ағай, ярҙам итеп ебәрәле беҙгә. Вау! Хәҙер кейһен дә ҡылысын тотторорһоғоҙ. Мә, был һинең тосың. Рәхмәт. Бана инде батыр ағайда эштәй тамырҙа. Урал батыр Хайманды киеп тә тормаған. Чөнки ул берәмәдән дә ҡурҡмаған. Эйе. Афариндар, Урал батыр бик көслө булған, әммә уның төп маҡсаты йән шишмәне табыу. Был йән шишмәгә барып еткәнсе ул аждаһалар менән, яуыз көстәр менән, хатта үгеҙ менән дә алышҡан. Уның бот ҡылышы булған. Эйе, егеттәр, беләһегеҙме? Урал батыр тураһында өр-яңы матур сағыу йән һүрәт сыҡты. Ҡарайбыҙмы? Ура, йән һүрәт! Борон-борон-борондан кеше маҙары булмаған, килеп аяҡ баҫмаған, у тирәлә ҡоро ер барлығын һис кем белмәгән, дүрт яғын диңгеҙ уратҡан, булған ти бер урын. Анда булған ти борон йәнбирҙе тигән ҡарт мән, йәнбикә тигән ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға ул урында юл асыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙан бында килеүен, ата-әсә ер һыуы ҡайҙа тороп ҡалыуын үҙҙәре лә онотҡан ти. Икәүҙән икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән ти. Бында йылы аҙыҡ та күп, осоп ҡарап йөрөрмөн. Һеҙҙе сит-ят күҙҙәрҙән һәр саҡ һаҡлап торормон. Муйынсаҡ бүләк итһәңсе, ҡайһылай шәп муйынсаҡ. Ашарға балыҡ ташырмын, ярҙам итермен һәр саҡ. Тора-бара ул икәү ике уллы булып киткән ти. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кесеһе. Тик йәшәгән дүртеһе. Үҙҙәрен һаҡлаһын тип, көсһөҙҙө яҡлаһын тип, сүкеп эшләнгән ҡылысты бүләк иткән аталары. Самраудың батшылығын кем байратқан?
Һомай! Ой! Ҡайҙа һинең хеҙмәтселәрең? Кем? Бергем дә юҡ. Ҡайт һәм бергемдә көт. Һин нимә тураһында әйтәһең? Һомай, Һомай, мине танымайһыңмы әллә? Урал, был һинме? Эйе, мин. Нимә булды? Нишләп илайым? Дейеүҙәр. Беҙгә дейеүҙәр һөжүм итте. Һаҡсылар ҡасты. Дейеүҙәр Аһилыу һеңлемде урланы. Беҙ икәүһен тотоп зинданға бикләнек. Берәүһе йыланға әйләнеп ҡасып китте. Ҡайғырма. Мин һеңлеңде табырмын, тик һин үҙең һаҡ бул. Йәшен. Һеңлемде генә ҡотҡарыу тинем. Бурыслы булып ҡалмаҫбыҙ. Ярай, дейеүҙәр йыраҡ китмәҫ элек, ашығырға кәрәк. Урал, һин ҡурҡыу белмәҫ батырһың. Мин ышанам һиңә. Вот исмаһаң, Урал батыр көслө. Ашуйға ҡурҡаҡ булған. Әйткәндәй, Шүлгән ҡурҡаҡ булмаған. Тик ул дөрөҫ юлдан саҡ ҡына тайпылып киткән. Егеттәр, ә мин һеҙгә Урал батыр кеүек ғәҙел, аҡыллы, көслө булыуығыҙҙы теләйем. Рәхмәт, Ләйсән апай. Йәшәгеҙ рәхәт. Ә хәҙер ҡыҙҙар малайҙарға тәмле төштәр теләйек. Һау булығыҙ. Хәйерле төн һеҙгә, дуҫтарым.